uJay, ndibulise ugogo Ncwane ekhona phakathi kwethu, ndibulisa abefundisi bonke bebandla, ndibulisa ootata, oomama, ndibulisa abantu abatsha kwiSunday School egameni likaYesu, amen. Kwabangandaziyo, ndingumama uFukuthwa, ndingowakuTsolo, ndisisiwe, ndiyamthanda uYesu enceda impilo yam. Haleluya! Ndiyalibulela kakhulu eli thuba uThixo alivulileyo namhlanje uba sizoba khona kule ndlu ebizwa ngegama lakhe, amen. Ndinesihloko nje ndizothetha ngaso, bangcwele. Sithi isihloko ezothetha ngaso namhlanje, ukwenza intando kaThixo neziphumo zokuba umntu engayenzi intando kaThixo. Simacala amabini esi sihloko, sithi ukwenza intando kaThixo neziphumo kumntu ongayenziyo intando kaThixo. Haleluya! Njengoba singabantwana bakaThixo sisindisiwe, because thina apha silibandla lensindiso, kufanele into yobana senze intando kaThixo. Haleluya! Ngoba ke enyanisweni asifani namacawe. Zininzi iicawe zikhona, kodwa sohlukile kuba silibandla lensindiso. Haleluya! Itsho ukuthi iindlela zethu azinofana neendlela zabantu abazihambela nje icawe bengasindiswanga. Thina kufanele into yobana senze intando kaThixo xa sisindisiwe. Amen. Kunamavesi nje endifuna rhalela siwabhale before siwafunde. Ndizoqala ngecala loba abantu abenza intando kaThixo bakwenzekani ebomini babo. Ndigqibele ngala mavesi ke ngoku endithi iziphumo zomntu ongayenziyo intando kaThixo. Ithetha ukuthi isihloko sam sinamacala amabini. Amen. Sizofunda izwi lenkosi kweNdumiso chapter 5 uverse 8 noverse 12. Siphinde sifunde izwi lenkosi kwiNdumiso 128 verse 1. Sifunde Exodus chapter 20 verse 6. Sifunde uIsaiah chapter 66 verse 2. Sigqibele ngo-1 Peter chapter 4 verse 1 to 4. Amen. Cela umuntu ozolifundela. Siqala phambi kweNdumiso chapter 5 verse 8. Cela umuntu ozolifundela. Incwadi yeNdumiso chapter 5 verse 8. Ifundeka ngolu hlobo. Umthandazo wokucela inkokhelo. Haleluya. Isihloko nje sisodwa phaya sithi umthandazo wokucela inkokhelo. Ithetha ukuthi xa singabantwana bakaThixo siyayithandazela le nto yobana uThixo makasenzise intando yakhe. Amen. Siyayithandazela le nto uThixo makasikhokhele endleleni yokukholwa. Asifuni uba sibe ngabantu abafathulayo, kuba bangcwele xa siyenza ngokwethu le nto singayicelanga kuThixo izosohlula. Amen. Funda, Mamvundla. Verse 8. Ndikhokhele ekwenzeni intando yakho, Ndikhoyo. Kaloku baninzi abandichasayo. Yenze icace phambi kwam indlela yakho. Cela uthandaze ke, mama. Bawethu ongcwele, bawethu namandla, siyabulela. Siyabulela, Thixo wethu, ngezwi lakho. Siyabulela, Thixo wethu onamandla, ngolizwi lakho lisashunyayelwa phezu kwethu impilo. Ongcwele, sithe Nkosi ngomkhonzi wakho esemile, gcwala ke Thixo le nkundla, size kuwe. Size kuwe, size kuwe, size kuwe, size kuwe, size kuwe. Sifuna wena, thethise Jehova inyaniso yakho egameni likaYesu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Cela uphinde ufunde ke, mama, verse 8. Verse 8. Ndikhokelele kwenzeni intando yakho, Ndikhoyo. Haleluya. Kunalo mthandazo owenziwa nguDavid, bangcwele. Uthi, Thixo, ndikhokhelele ekwenzeni intando yakho. Haleluya. Zininzi izinto abantu bayazenza, kodwa eyona nto ayikhethayo inye, into yobana uThixo lo makamkhokhelele ekwenzeni intando yakhe. Bezininzi mhlawumbi into ebenokuzicela, kodwa uyayiqonda le nto, into yobana ukwenza intando kaThixo ngundoqo. Haleluya. Ifuna le nto singamakholwa simcele uThixo asikhokhelele ekwenzeni intando yakhe. Haleluya. Xa ngaba ukhokhelwa, xa kufika kuphelelwa ngawakho amandla, awumi uye ukwenza intando kaThixo. Amen. Xa uThixo ekukhokhelela kuyenzeni into, akukho xesha apho udinwa khona, kodwa xa inguwe uzityhala wena ngawakho amandla, uhamba uphelele endleleni. Haleluya. Uve kubuza into yobana hayi bo, ebengakholwana ingxaki yalo mzalwane, uhambe mgama omde engacelanga uThixo makamkhokhele. Kuyadingakala singabantwana bakaThixo sikhokhelwe nguThixo esikhokhelela ekwenzeni intando yakhe. Haleluya. Ngumthandazo. Verse 12. Verse 12. Verse 12. Ndikhoyo uyabathamsanqela abakuthobelayo. Amen. Ukwenza intando kaThixo kunentsikelelo. Hallelujah. Uba ngaba ungumntu oyenzayo intando kaThixo, uyakusikelela uThixo. Hallelujah. Uba ngaba uthe wakusindiswa, wathatha isigqibo sokubana wenze intando kaThixo, ubomi bakho abungeke bufane nakuqala. Hallelujah. Okokuqala ubufike apha endlini kaThixo, ufike uhlupheka okanye ufike wembethwe zizifo, uye wamthobela uThixo, wenza intando yakhe, uyatshintsha ubomi. Uyasikelela. Impilo, intsikelelo. Hallelujah. Uqhubeka phambili. Abanye abantu bafike apha ebandleni bengenamizi, kodwa ngenxa kwenza intando kaThixo, namhlanje baneengcili zemizi. Kunentsikelelo ekwenzeni intando kaThixo. Uyasikelelwa nguThixo. Hallelujah. Amen. Funda. Ndikhoyo uyabathamsanqela abakuthobelayo, ubafukamele ngobubele ngathi bagqunywe ngekhaka. Hallelujah. Uyakhuselwa xa usenza intando kaThixo. UThixo uyakukhusela. Sefikile uSathana ezohlasela okanye utshaba lufikile luzohlasela emzini wakho okanye impilo yakho, kodwa lufike wagqunyiwe, lufike ukhuselekile, awufumaneki xa usenza intando kaThixo. Uyakhangelwa ngapha nangapha kodwa ungafumaneki. Oh yes. Xa uyenza intando kaThixo kune-benefit. Haleluya. Yona kholula, kodwa le nto ifuneka uyenze, mzalwane, ngoba nguwe ozobenefitha. Haleluya. Kuzoba kuhle kuwe xa uzomandela uncoma uThixo. UThixo sebenza ebantwini. Xa usindiswa uyazincama izinto. Amen. Wenza intando kaThixo. Uyazithini izinto, mzalwane? Uyazincama noba zingadekwa, isono sidekwe, uSathana abekele namhlanje athi uyayibona nantsi intle, kodwa yikho entle kodlula ukwenza intando kaThixo, ngoba kune-benefit and izinto abazinikwa nguThixo ziluqobelo. Amen. Zilutoni? Hayi, luqobelo. Amen. UThixo akasoze akunike i-fake. Xa uyenza intando yakhe kunentsikelelo, uyakhuselwa, uyakhokhelwa xa usenza intando kaThixo. Amen. Haleluya. Cela siye kwiNdumiso 128 verse 1. Hloko ndaba ithi inyweba yabathobela uNdikhoyo. Verse 1. Hayi, inyweba yomntu omthobelayo uNdikhoyo, ohamba ngokwemimiselo yakhe. Haleluya. Unenyweba othobela uThixo, ahambe ngokwemimiselo yakhe. Haleluya. Unantoni, bangcwele? Unenyweba, unoyolo lowo yena ahamba ngemiyalelo kaThixo, othobela uThixo. Ukumthobela uThixo kwenza intando yakhe, ukuhamba ngemimiselo kaThixo kukwenza intando yakhe, yinto efunwa nguThixo. Amen. Funda. Onjalo uyazibona iziqhamo zemisebenzi yakhe. Haleluya. Ohamba ngemiyalelo kaThixo, athobele imiyalelo kaThixo, lithi iBhayibhile uyayibona iziqhamo zemisebenzi yakhe. Haleluya. Ubona ntoni? Iziqhamo zeziphi eziqhamo? Iziqhamo zokuthobela uThixo ziyavela, iziqhamo zokuhamba ngemimiselo kaThixo ziyavela, iziqhamo zokwenza intando kaThixo ziyavela. Ngokonwaba enenkqubela. Ithi iBhayibhile into yokuqala uhlala ngokonwaba enenkqubela. Yebangcwele, ukungakholwa, ukungayazi intando kaThixo akonwabisi, kodwa mhla wathatha isigqibo sokwenza intando kaThixo uyaphela umvandedwa. Haleluya! Abaninzi banaqina bathi, Nkosi yami, xa ndiye ndangenzi kakuhle ndiba nestresi, akulaleki endlini ngenxa wangenzi kakuhle. Haleluya! Ukungenzi kakuhle kwenza ube nomthwalo onzima ongathwalekiyo, kodwa mhla wathatha isigqibo sokwenza intando kaThixo uyatshintsha ubomi. Haleluya! Uyatshintsha ubomi. Ithi iBhayibhile uyathamsanqeleka. Amen. Uyasikelelwa nguThixo. Haleluya! Ufumana ukonwaba. Yazi into yokuqala, uthi umntu akusindiswa engakenzelwa nto nguThixo, kodwa ngenxa kwenza intando kaThixo umbone ehlambekile. Ingxaki inye, kufike uThixo wamenza wonwaba. Ukwenza intando kaThixo kuyonwabisa. Haleluya! Uxabe hayi mani, ndandingadibananga ngelo hlobo nje, wathini namhlanje? Haleluya! Ngelaa xesha kwawujonga ngakulefti, mhla wefika engena ngolaa mnyango okanye engena ebhrentshini yakho, wayengumlwelwe, wayebanjwa xa ehamba, kodwa mhla waqala ukwenza intando kaThixo uthi ambone yomelela. Yintoni ememelezayo? Ukonwaba. Wonwatyiswe yintando kaThixo. Haleluya! Uyatshintsha ubomi bomntu akuyiqala. Amen. Akuyithini? Uke wayiqala nje uyenza intando kaThixo, uyonwaba. Amen. Uthi ngexesha izinto zingekasombululeki, zingekabikho isisombululo, kodwa ulonwabo olukhoyo kuba ngathi into zilungile. Ukonwaba, ukonwaba qha. Yazi bangcwele, ukonwaba kwenza into enkulu emntwini. Umbone ephothulekile, hayi bo, benjani nabo befika bekutsalwa ngamagxana la, kodwa uthi ambone aphothuleka, hayi bo, uyahlambeka, uhlanjwa kukonwaba. Utyalele ulonwabo ngaphakathi lokwenza intando kaThixo. Amen. Dlula mama, funda. Inkosikazi yakhe ifana nomdiliya oyokozelayo. Masiyitsime le ndaba, siye ku-Exodus chapter 20 verse 6. Amen. Xa uye wayenza intando kaThixo wenzelwa inceba. Amen. Xa usenza intando kaThixo ufumana ntoni? Inceba kuThixo. Amen. Unikwa inkokhelo, uyakhuselwa, uyoluswa. Xa usenza intando kaThixo uyonwaba, uyasikelelwa. Amen. Ufumana inceba. Haleluya. Amen. Cela ufundele. Ncwadi kaExodus chapter 20 verse 6. Kodwa ke ndiphuphuma izibele kumawakawaka abo bandithandayo, beyithobela imiyalelo yam. Haleluya! Uthi uThixo uphuphuma izibele kumawakawaka abantu abamthandayo, bethobela imiyalelo yakhe. Amen. Unenceba uThixo ngawe xa uyenza imiyalelo, unobubele. Amen. Uthi ngobe uphelile, ngoba xa ungakholwa uThixo. yobana zizibele. Uba uhleli uThixo ngoku ndihleli apha, ukuba abantu bangafuna usindiswa ngoku ndihleli apha, ngoku ndenza into ethile, uThixo uyandinceda, uThixo uyandisikelela, uThixo unqanda loo nto into yobana akwenzele izibele ungamfuni umenzela intando yakhe. Amen. Ngeke usindiswe, awunakholo. Amen. Ifuna le nto kunqaba izibele ezi uThixo angazenzi ukuze wena umfune uThixo wenze intando yakhe. Amen. Cela sidlule, mama. Siya kuIsaya, sijonge eli cala lesibini eli bendisithi iziphumo zomntu ongayenziyo intando kaThixo. Ngoku apha ngasentla besithetha ngomntu oyenzayo intando kaThixo. Amen. Izinto azifumanayo ngokwenza intando kaThixo. Amen. Kwelinye icala ndifuna ukuveza into yobana kuyingozi ukungayenzi intando kaThixo. Ndizama ukulumkisa abantu into yobana kulungile ukuyenza intando kaThixo, akulunganga ungayenzi intando kaThixo. Haleluya. Ngoba le nto izibeka ubomi bomntu esichengeni, ibeka ubomi babantwana esichengeni. Amen. Akaphumeleli umntu ongayenziyo intando kaThixo. Haleluya. Umntu ongayenziyo intando kaThixo ungumqobo kwaba bantu kufanele babasindiswa, ulibasa iprogram kaThixo, ngoba umntu ongayenziyo intando kaThixo uyathanda ukuhamba phambili. Amen. Uyathanda ukuziveza. Umntu ongafuni ukwenza intando kaThixo uyaziqaphelisa. Kwelinye icala ukhangela ingathi uyakholwa, kwelinye icala wenza into zakhe. Uyathanda ukuzibeka phambili umntu ongafuni ukuyenza intando kaThixo. Uba ningakanibona abantu esiphangela nabo emisebenzini abangafuni ukuyenza intando kaThixo, bayathanda ukuziveza phambili. Amen. Banjalo abantu abangayenzi intando kaThixo, hlali befuna ukuziqaphelisa, bafuna indawo eziphezulu, bafuna amawonga. Haleluya. Abe wonke lona angayenzi intando kaThixo imohlule. Amen. Haleluya. Alahlekisa abantu. Amen. Kuthi hayi, ilula le ingathi umama umoya insindiso ayifani nekamama umndende. Ingxaki inye, umama umoya uthengisa insindiso ekuhlaleni, uyayihlaza, uhamba phambili. Ingase ke umntu bengakakhona kakuhle akahambi emva. Ewe, haleluya. Amen. Yide ulunge. Amen. Ungazigqatsi ungafuni uyenza intando kaThixo, ngoba njengoba uhamba phambili ekwenzeni izinto zikaThixo, ubuhamba emva ekwenzeni intando yakhe, uyahlazeka. Amen. Hlaza wayivangelele uba hayi bo, ithina le nto enokusindiswa. Abathile bayaya entweni ethile, kanti ngabatheni bona aba bathile? Ingxaki zithengiswa ngabantu abahamba phambili bangafuni ukwenza intando kaThixo. Funda uIsaya 66. Verse 2. Ncwadi kaIsaiah chapter 66 verse 2. Umgwebo nenceba. Verse 2. Kaloku zidalwe ndim zonke ezi zinto. Zikho nje ziphuma kwezi zandla. Haleluya. Kunento bayilibalayo abantu abangafuni ukuyenza intando kaThixo, uba izinto zonke zidalwe nguThixo. Amen. Kunento abayilibalayo abantu abenza intando yabo, abangamoyiki uThixo, bafuna ukwenza ukuthanda kwabo, balibala into yoba izinto zonke zisesandleni sikaThixo. Amen. Funda, mama. Verse 2. Kaloku zidalwe zonke ezi zinto. Zikho nje ziphuma. Amen. Wenza njani? Umntu okholwayo uyaguquka, ukuguquka ukwenza intando kaThixo. Awuthi ungekaguquki ekoneni uqhubeke nokukholwa. Amen. Uziveza njengakholwa. Guquka kaloku esonweni. Utsho ube ntoni? Yintando kaThixo leyo. Amen. Abantu bafuna ukuziveza kodwa lo mntu lona akafuni ukulungisa. UThixo ukholiswa ngumntu ozithobayo owenza intando yakhe oguqukayo. Haleluya. Ulibona likholwa lode liyokwenziwa ngepeni ngumfundisi walo. Hayi kaloku mzalwane khawuhlambulule isono. Yini kaloku mzalwane khawuhlambulule makujoha isono yemzalwane ayontando kaThixo yokunjini. Umntu othi enza intando kaThixo uyaguquka. Amen. Akathulwa nguye uyaguquka. Umntu owenza intando kaThixo uthobela uThixo, uyazithoba umntu owenza intando kaThixo. Amen. Ubona into yobana inene, inene yinene, ayingomzalwane, uyayazi inene, umxube wedonki nehashe yinene, ayinguye. Haleluya. Ngoba lo mntu akazange aqale wena ukuthobeka. Amen. Yimele. UThixo ufuna umntu ozithobayo aguquke. Amen. Ngosebhaqile woba wonile angafuni ukutshintsha. Amen. uThixo akakholiswa ngabantu abangatshintshiyo, uthanda abantu abaguqukayo. Amen. Funda mama. Sikwenzana ke ngoku lokuba umntu engafuni ukuthobela uThixo. Funda mama. Owenza intando yakhe noba uxhele inkomo yedini nqwa nesibula kamntu. Haleluya. Xa usenza intando yakho uthi ngokuze uzokwenza okuhle endlini kaThixo kodwa ingabonakali into yoba wenza okuhle. Ingxaki inye ukhokhela izenzo zokunikela kodwa wena awufuni. Haleluya. Izenzo ozenza endlini kaThixo mazihambe nokuthanda okwenza intando kaThixo. Haleluya. Makubange athile ushiyele emva leyakwenza intando kaThixo, leyakuthobela uThixo, leyakuguquka, leyakwenza imimiselo kaThixo ungayishiyi ngemva. Bazihambe zonke. Amen. Kuthiwa uyothi ngoba sowuxhela inkomo yedini ufane nomntu obulala umntu. Amen. Ngoku uxhela inkomo yantoni? Uza nesiqhumiso endlini kaThixo uzokwenza idini, uzokwenzela uThixo. UThixo abone le nto uzoyenza. Amen. Ubona uThixo isibulala mntu esingena endlini yakhe esingazange uzokwenza okuhle ngoba ufuna ukwenza intando yakhe. Into uzokwenza amadini yamzalwane, amadini ahamba nokwenza intando kaThixo. Amen. Haleluya. Singavuya thina sikubone uza nedini kanti kuThixo akaboni idini, ubona wena ubulala umntu. Haleluya. Haleluya. Ukuze kube kuhle mzalwane, yenza into ezikaThixo ube umthobela uThixo. Amen. Naku i-intercessor ephuma izandla. Kwakuthandaza eholweni, uThixo akazi umthandazo. Into nabona isibulala mntu, ubona igqwirha elithandaza eholweni ngoba ufuna ukuthobela uThixo, ukhokha phambili emthandazweni. Ziyabhalansa. Mazihambe zonke. Thandaza uthobekile. Amen. Amen. Thandaza unjani? Shumayela mshumayeli uthobekile, nikushumayela ungafuni ukuyenza intando kaThixo. Balansisa. Xa sikholwa siyabhalansisa. Amen. Amawisela akashumayeli? Akanikela amawisile? Bayakhosha khona khaya ukuthi ekusho iwisile. Kodwa intando kaThixo ayenziwe. Amen. Funda. Noma wenza umnikelo ngegusha, umatwa. Lo wenza idini ngenja. Haleluya. Nakweza nomnikelo wegusha endlini kaThixo, ethi ndizonikela, ndifuna kudliwe. Xa ejonga kuThixo, nanku umzalwane engena nathi ecaweni. Yintoni etshintsha umnikelo? Umnikazi womnikelo akayenzi intando kaThixo. Makakholwa umnikazi womnikelo ukuze umnikelo ubonakala ungumnikelo kuThixo. Amen. Xa uzonikela, yiza mzalwane, uyenza intando kaThixo, ngoba ukhokha mnikelweni. Uma ungayenzi intando kaThixo, uyafana nomntu ongena kwaphinjwa ephethe caweni. Ngena nje bapha ngatyathanga uzonikela. Asilibali kubini inyama egusha eziko. Xa ijonga kuThixo, ubona isikizi eliphekwa endlini yakhe ngenxa yomzalwane ongathobekanga oza neminikelo. Amen, haleluya. Siyavuya thina, iimbiza zinamafutha phandle. UThixo yena akazukiseki, ngoba lowo mntu lo ngunotsibidyokhwe wekholwa elingafuni ukwenza intando yakhe. Intona ali-good ekunikeleni. Masibhalanse. Andithi ukunikela ku-wrong, abangcwele. Masibhalanse, yiba likholwa. Amen. Bhalansisa, yiba likholwa. Amen. Kaloku into esiyenzayo asiyenzeli bantu, siyenzela uThixo, senzela uzuko lakhe, senzela uThixo athwale. Xa ebona ke ngoku wena makuSmith uza ecaweni uphethe inja, uphethe inja endlini yakhe, uThixo loo nto ayimandeli. Ukuze umnikelo wakho ube ngumnikelo, yiza mama uthobekile, uze nomnikelo ukuze uThixo abone igusha, angaboni inja endaweni yegusha. Nguwe lo otshintsha umnikelo wakho ube inja, ngoba uphila impilo yobunja wena. Amen. Uphila impilo yobunja. Amen, haleluya. Yimpilo uyayiphila yobunja. So kuzonikela umntu ophila impilo yobunja eza negusha, iyatshintsha igusha into nayo ibe inja. Amen. Funde. Noma wenza umnikelo wenkomo, nqa nobingelela ngegazi lehagu. Haleluya. Funde. Noma wenza umnikelo wenkozo, nqa nobingelela ngegazi lehagu. Haleluya. Noma sowuza nomnikelo wenkozo, uvunile egadini, uvuna iimbotyi, wavuna umbona, uza nomnikelo, xa ujonga uThixo akabona iminikelo, ubona igazi lehagu elingena endlini yakhe. Ihagu ayamkelekanga endlini kaThixo. Haleluya. Uyawuxaka into yobana yini, Nkosi yami, njengoba ndanikela ndakhona emaplejini, why ndingatshintshi? Ingxaki inye, mzalwane. Yebo, wapleja, kodwa ingxaki upleje umntu ongathobeli Thixo, ongayenzi intando kaThixo. Upleje umntu o-wrong. Haleluya. Kupleje umntu ongafuni ukutshintsha, ngoba isimo sakho bekufanele uba sesitshintshile. Ufundisiwe nje qha utshintshi. Amen. Iyenza into oyenzayo loo nto makusindawo ingacaci. Amen. Yini Thixo ndinikela kangaka? Yini Thixo ndize nontshontshono endlini yakho? Uyandibona Thixo, uyandibona indlela endenzasebenza ngayo endlini yakho. Yemzalwane, uyasebenza ewe, kodwa uhamba ngecala linye. Yemzalwane, akuhanjwa ngecala linye, kuhanjwa ngawomabili. Haleluya. Uhanjwe ngecala lokusebenza, uhanjwe ngecala lezilando kaThixo. Amen. Lekukhetha icala. Omnye uhamba ngecala elinye, ubona ilayini inye yile yokusebenza, kodwa ngokuthobela uThixo. Ungamxeleli ngokuthobela abanye uThixo, mxelele ngokuzokwenzeka. Amen. Yithi makaze nemali, makaze neminikelo, yiyo into eziyo. Amen, aleluya. So unikela ngomnikelo wenkozo ufana nje nomntu oza nantoni? Funda, mama. Igazi nehagu. Negazi nantoni? Ihagu. UThixo uthi ntoni? Inqambi. Amen. Sho ukuthi umnikelo wakho ulisikisi kuThixo. Uthi xa ujonga noba kunjani, siwubona ubuhle, sawuncoma thina bantu, kodwa uThixo ubona isikizi elize nomzalwane ecaweni. Haleluya. Ibalulekile xa usindisiwe. Amen. Idingakala singabantwana bakaThixo siyithobele, siyenze intando kaThixo. Amen. Noba ibuhlungu, noba inzima, kodwa kufuneka sitheni? Sizabalazele ukuyenza intando kaThixo. Masiwe sivuka sisenza intando kaThixo. Amen. Ungonwabi uzibona uba wenzi kakuhle. Kukho abantu abavele bengazihoyi ngoba umntu azibona uba wenzi kakuhle, onwabe abe kwelokugqibela iqondo ngemzalwane ukonwaba ungenzi kakuhle. Amen. Wona wonwabile akaziwa kunini kwamlebese. Amen. Izokufaka engxakini le nto. Uthi sokugqala kaloku kunikela kukugqala intsikelelo. Xa uzisa umnikelo endlini kaThixo ugqala ntoni? Intsikelelo. Uzama uzogqala intsikelelo, uThixo akaboni mali, akaboni mnikelo. Amen. Ubona nje isibhoxo sobhoxo endlini yakhe. Amen. Funda. Ewe, noba undenzela isiqhumiso, ufana nonqula umfanekiso. Amen. Noma wenza isiqhumiso, noma uyahlabelela endlini kaThixo, noma uyathandaza, yonke into oyenzayo uThixo akayiboni le nto uyenzayo, ubona i-opposite yayo, ngoba wena kuqala uyi-opposite yale nto uyenzayo. Uyayibona i-opposite? Imisebenzi le mihle, kodwa wena impilo oyiphilayo i-opposite yale nto uyenzayo. Amen. Ukuze uphumelele mangabi i-opposite. Haleluya. Noma sowusinqula uzonqula endlini kaThixo, uzoqhumisa unqula endlini kaThixo, uThixo ubona into enqula isithixo. Amen. Unqula ntoni? Awunquli yena. Thina sinethemba loba lo mzalwana azowamnqula ngeziba nazo. Amen. Ingxaki yena uzilibele, uzilibele yena, wenza i-opposite yobomi bakho abuphilayo. Bangcwele, siyabhalansisa xa sisindisiwe. Amen. Senza njani bangcwele? Siyabhalansisa xa sisindisiwe. Amen. Funda. Izinto ezimanyumnyezi zizo azilangazelelayo. Inye into ayilangazelelayo, ulangazelela ukwenza izinto ezimanyumnyezi lo mzalwane. Amen. Akalangazeleli ukwenza intando kaThixo. Uba ngaba kuthethwa ngobufebe uyakhankanyeka, uba kusekugqirheni ukhona, nto zonke ulangazelela amanyumnyezi. Uba kuthethwa ngabadla amasiko ukhona emasikweni, akho nenye into engafumaneki kuyo. Uyazilangazelela ezimanyumnyezi, le kwenza intando kaThixo akayifuni ukuyibona. Amen. Ayikhokhisa phambili ngamanyumnyezi. Amen. Xa kuthethwa ngamanyala utsho kuqala. Amen. Xa uthetheka ngamanyala nje yinto zakhe ezo. Yekwenza intando kaThixo uyasilela kuyo, uhamba phambili kwezi zingafuna kuThixo. Yemzalwane, khawulungise indlela yakho, yenza intando kaThixo. Amen. Haleluya. Silangazelela intando kaThixo, siyohlukana nokulangazelela into ezimanyumnyezi. Amen. Haleluya. Amen. Cela sikuvesi yokugqibela. Petros yokuqala chapter 4 verse 1, vesi yokugqibela sizovala. Chapter 4 soqala apha kuvesi 1. Ubomi obutsha. Ncwadi kaPetros wokuqala chapter 4 uverse 1. Njengoko noKristu wamelanayo nale ntlupheko yalo mhlaba, ngokunjalo ke nani zimiseleni nifuze yena. Amen. Ifuna le nto singabantwana bakaThixo sizimisele ukwenza intando kaThixo, sifuze uKristu. Amen. Kaloku singabantwana bakaThixo samkele uYesu, masifuze uYesu lo simamkeleyo. Haleluya. Masingabi ngabantu abahamba ngezethu iimbono, masingabi ngabantu abenza ukuthanda kwethu, masifuze uKristu lo silandela yena. Haleluya. Le nto bangcwele asiphileli thina, siphilela uThixo, kodwa silapha emhlabeni. Amen. Sifika apha sifuze uKristu. Haleluya! Xa ngabe umntwana kaThixo esenza intando kaThixo, udlulile kweyakowabo imfuzo, safuza uKristu, because akasenzi njengabakowabo, wenza intando kaThixo. Ifuzo, bangcwele, siyimigqakhwe, asingobalapha, ngoba asimfuzanga uJesu, unyana kaThixo ekumele sifuze yena. Sifuze ngaphandle, sifuze uSathane. Kumele sifuze uThixo, kumele sifuze uYesu. Haleluya! Ngoba thina kasibizwa kuthiwa singabantwana bakaThixo, singonyana bakaThixo. Haleluya! Sizindlalifa zezulu, so kufanelekile ukuba senze intando kaThixo ekhaya ezulwini. Amen, haleluya! Ngoba singabezulu kodwa sisaphila apha emhlabeni. Amen. Siyafuza, sifuza uYesu. Haleluya! Asamkelanga Sathana. Haleluya! Singabantwana bakaThixo, asingobakamtyholi. Kufanele sifuze uKristu ongunyana kaThixo. Amen. Ayikho enye indawo ekufanele sifuze kuyo. Haleluya! Ithatha ukuthi xa ngabe usenza intando yakho, usebandakanya ekufebeni, awufuzanga apha, ufuza uSathana. Itsho ukuthi ikhona le ndawo yokuba ngumgqakhwe apha kuwe, khawufune. Uyazifebe. Amen. Ikhona le ndawo ufunyenwe kuyo, ofunyanwa ngapha kuThixo. Amen. Akusifuni, sifuza uYesu. Amen. Senza intando kaThixo. Haleluya! Xa usakhankanywa, usabani into yobana wena uyafumaneka emasikweni, ithatha ukuthi wena awunguwalapha, ufuze uSathana. Nto zikaSathana amasiko. Amen. Thatha amasiko eminye imizi uzowenza apha. Akhona amasiko apha, amen, akaThixo. So xa sisindisiwe, senza lawa lapha amasiko, senza intando kaThixo, sifuze. Sizophilela ukwenelisa uThixo, singaphileli ukwenelisa isimo esidala. Haleluya! Kuthatha ukuthi isimo esidala siyazimisa. Haleluya! Siyazimisa, sitsalela kwelaa licala. Yamzabona noba kunjalo, elisele ixesha nalo belekwenelisa uThixo. Usele lona lodwa. Haleluya! Usele lona. Amen. Funda verse 2. Verse 2. Aze athi ke ngexesha asenalo emhlabeni angaphileli ukwenelisa iminqweno yesimo esidala. Haleluya! Ngexesha saphila emhlabeni, ithatha ukuthi asizuthathwa siyohlaliswa ezulwini, siphila apha emhlabeni, kodwa noko kunjalo siphila phakathi kwabantu. Haleluya! Asiphileli thina. Haleluya! Siphilela ukwenelisa uThixo. Haleluya! Asizuthathwa sisiwe kwenye indawo siyovalelwa sodwa, sizophila nabantu besona, sizohlala nabo, sisebenze nabo. Haleluya! Abanye sizalwa nabo, noba kunjalo asiphileli bona. Haleluya! Eselisele ixesha isanakwenzeka uba lifutshane ixesha, elona xesha lide leliya sasiphilela isimo esidala, kodwa isenokwenzeka uba lifutshane. Ifuna ube careful. Amen. Funeka uzitshintshe iindlela zakho, kuba awazi ukuba lingakanani eli xesha eselisele. Lisenokwenza uba sebelinganisela uba. Amen. Le nto ifuna ihlale ezingqondweni zethu, siyazi singoomama, singootata, singabantu abatsha, singuSunday school, ifuna siyazi le nto okokubana ngoku akusaphileli thina. Haleluya! Asisaphileli kwanelisa zethu imfuno ledlula alekwanelisa iimfuno zethu asalisele nalekuphilela ukwanelisa uThixo ledlula. Amen. Ledlula sizwe elaa xesha lokwenza uthanda eselisele. Haleluya! Lisele. Into nayingxaki ngoku inye, asilazi umlinganiselo walo, asizinikanga i-measurements into yobana eli xesha lingakanani esisazoliphila. Haleluya! Ngoku sisaphila emhlabeni. Amen. Ayithi le nto sawuthi xa sidlula emhlabeni kube xa siqala khona ukwenza intando kaThixo, sizoyenza apha emhlabeni bekhona abantu siphila nabo. Amen. Zikhona izidala zingayanga ndawo, bekhona oyise babantwana, bekhona nina babantwana, kodwa isele lelokwenelisa uThixo. Verse 3, funda. Ngoko ke lanele elaa xesha nilidlele ebuhedenini. Yebantwele, ithi iBhayibhile lanele elaa xesha lalilidlela ebuhedenini, lanele. Haleluya! Uthi uThixo elaa xesha sasiliphila singamahedeni lanele. Haleluya! Alifanelanga kwengezwa. Ingumqa uthi sowusindisiwe uphindele emva ebuhedenini, yamzalwane, lanele elaa xesha lokuziphatha kwakho uziphilela ubathanda, lanele, lanele. Amen. Alishoti noba usindisiwe kuSunday school, alishoti, lanele. Noba usindiswe nini, lanele ixesha olichithele ebuhedenini. Amen. Xa unakujonga umonakalo awawenzayo ungakholwa, ujonge kuThixo uba unakuThixo wayesithini ngawe, lanele mzalwane, akumelanga uphinde uyobona. Amen. Akufanelekanga xa usindisiwe uphinde ufune ubaqalele ngokona, lanele laa xesha. UThixo uthi kalijonga alibone linjani, lanele. Amen. Njengoba libona ngathi ukhawulezile, usindiswe kwangoko usemncinci, yeyi, awuncincanga, lanele ixesha olichithe ungakholwa, lanele. Akakwazi uhamba and alikho ithemba loba uyozaphakama ahambe. Ye mntwana omncinci ona-13 years, lanele ixesha olidlele emhedeni. Haleluya, lanele ngoba usindile kwakuzala una-13 years, ngoba bana-13 years baphuhlile, baphuhle begadi begodla intlatsana, yimifinyi isekusaleni, yimifinyi kunina, ngoba lo mntu uzele encinci. Yimifinye lapha isekusaneni, funa kufinyisa umnini, udlule kufinyisa usana yenziwa laa lanele laa xesha. UThixo uphephisa labo ungafinyisi, usafinyiswa. Amen. Abanye abakakwazi nokuhlamba ipeni ezambala, kodwa baqhinile, baqhinile luyonama. Uzoya nepeni yakudala enkwenkweni, uzoya kanjani? Amen. Lanele elaa xesha, lanele, lilo eli lokusindiswa. Amen. Lixesha li-right, akho mistake yoba uzalwe usindiswe ungakhange waqala nokulala. Lanele, lilungile ixesha olusindiswe ngalo. Haleluya. Akho nithi yabaqala uyokhona, ndiyarhalela ke ndiyothesta, endiyova uyova ntoni? Haleluya. Ngoba isenokwenzeka uthi uyova uphelele emzini. Haleluya. Baninzi bebesithi bayova ithesti, ababuyanga abantu abatsha. Haleluya. Baninzi abebesithi bona hayi ndoba ndincamle kube kanye, andicamle kube kanye, azibe nesisu. Namhlanje baphelelwe yi-future abanye. Haleluya. Abanye bebayofa babuya banezifo. Haleluya. Namhlanje baphila impilo ehlekazi. Banakeliswa bebeyothesta. Amen. Ulungile noba uyangothesta, kulungile, sindiswa. Haleluya. Ngoba wazi ebuyeni kwakho uyofa, uzobuya uphethe ntoni? Ngoba baninzi abebeyofa kodwa babuyanga nanto. Amen. Lanele laa xesha. Eyona nto ndifuna uyicacisa yinto ethi lanele elaa xesha usenza intando yakho elikhoyo ngokwelimisiweyo, limisele uba wenza intando kaThixo. Haleluya. Idlule eliya elimisiweyo ngoku, limisele into yobana uzinikele, uzijule ijacu, usenza intando kaThixo. Ungumntwana kaSunday school, ungumntu omtsha oyi-teenager, ungugogo, ungumkhulu, ungutata, ungumama, elisele lelokwenza intando kaThixo. Funda na. Kaloku ngoko naningoongakhathali. Ngelaa xesha naningabayedeni, naningoongakhathali, nisenza noba yintoni, nihambe nilale bezileni, nisenza nayiphi into, ningoongakhathali. Lanele laa xesha lokungakhathali. Haleluya. Lidlule, uthi uThixo alikhoyo lelakwenza intando yakhe. Lanele eliya, lanele, lanele mncweli, hayi lanele ngoku. Amen. Funda mama. Nibawa nixina. Nibawa nihlala, xa ubona indoda idlula uyikhululise, ntombazane uqale ulale yamntwana omtsha. Lidlule lo xesha yentsizwa elakhululisa amantombazana elakupika, lidlule, asaphila. Elaa xesha lokungenwa kwabahlolokazi lidlule, wengcwele, elakubawa, elakuhalela indoda ungenayo lidlule. Kuba yini mntana, yini ingathi khona indoda abahlolokazi lapho ngezantsi, ukhona umgcini yemngcwele, udlule emgcinweni. UYesu ugcinile. Haleluya. UYesu ugcinile. Ledlule laa xesha lokubawa, lokuhlala. Ixesha lokubawa lidlulile, elokuhlala ujikeleza imiza namasiko ledlula, mzalwane, lelakwenza intando kaThixo eli. Jikeleza nani, urhibele yonke imizi, umzi onomcimbi, inendoda igoduswe, kuthiwa hayi mkhaphe nagoduke umazibani bani, uyajikeleza, uvala umzi, avala inyanga yonke, wemka abantwana abanamama, unina ujikeleza esithubeni. Jonga kwecala zamadoda, ngoba ayikho into enganantloni ngathi butywala. Amen. Lamene elaa xesha lokudla utywala, lamene nje. Amen. Akumelanga basisabe besaphinda siyosela utywala ngoku. Haleluya. Akumelanga, awusenayo nendawo esipotini yohlala, ngoba elaa xesha kuwe livaliwe. Amen. Xa kusithiwa into yonele, kuthatha ukuthi ivaliwe kuwe, ayivulelwanga wena. Noba abantu bayenza, kodwa ivaliwe kuwe. Amen. Abantu bafuna into ezivaliweyo kubo, bafuna uyozenza. Amen. Lanele, mzalwane, elaa xesha lokuthini, lobuhedeni, siphila sanelisa isimo esidala. Okusela utywala, okubawa, zinto zesimo esinjani? Esidala. Gqibezela. Nithanda iziyunguma. Nithanda iziyolo. Amen. Nithanda ntoni? Ungaphoswa sisiyunguma. Isiyolo nesiyolo ezikhoyo ekuhlaleni, isiyunguma ulapho. Amen. Abaninzi bafumana amadliso eziyolweni ngemvumele. Lonele laxesha. Xa usindisiwe, awubisaya kwiziyunguma. Funda mama. Nithanda iziyunguma, naningamakhoboka embarha. Ningamakhoboka ntoni? Ebarha. Into xa uyenza, uyenza se iba khona ixesha loba uyenze isenziwa nguwe, kube khona ixesha apho ide idlulise ikwenzise, so ulikhoboka layo. Sedlula ekuba ngamakhobokeni ebarha. Uthi noba soko sayifuna into, kukhona into ayibhabhalaza. Xa ibizwa, kuthiwa into xa ibizwayo yibhabhalaza. Umntu uyavuka ekuseni esithi uyokhupha ibhabhalaza, akazuphuma esiqoqweni, uzobuya enxilile. Amen. Akasalawuli utywala, ulawulwa utywala, ngoba xa uvuka ekuseni ukhaba ingubo, uyokhangela indawo enentselo, uyokhupha ibhabhalaza, uyosela umntu uyokufana. Amen. Lanele la xesha. Uba ngabe uzitshaya icuba, uthi hayi, ndinqanqathekile, ndinqanqathekile, yamzalwane, ngetime utshaya icuba ungasafuni, iyakutshayisa icuba, utshayisa lilo. Amen. Lanele la xesha sasingamakhoboka esono, usenziswa isono. Uthi noba sokulele endlini, kufuneka ubavuka abokhangela isono, ngoba imvula iyanetha phandle, phuma. Imvula imibane iyatshawuza, nantsi intombazana iyaphuma iyokhangela inkwenkwe. Haleluya. Nale nkwenkwe ayihlambanga, nale nkwenkwe inentsente, kodwa intombazana iphume endlini yokokwayo, ilale ebhedini, iyokhangela iingubo zenkwenkwe ezilukumthaka, ezimdaka. Amen. Yabona, xa sowunjalo, siyakulawula isono. Amen. Ledlule xesha lokulawula ntoni? Sisono. Sithi silawula ntoni? Isono. Amen. Gqibezela. Naninqula ngendlela elisikizi. Naninqula ngendlela elisikizi. Abanye bethu babethi bayakholwa bengonobhatyi, kodwa ezibhatyini kusephaya kukhona amaxhaga amacuba emapokothweni. Unoyo ibhatyi uzophuma phandle ayogwada. Nqula ngendlela elisikizi. Amen. Nokuthi uyakholwa kwalapha ecaweni, unamakhwapheni, omnye usindisiwe kodwa unomtsha kwalapha ecaweni. Yindlela elisikizi yokunqula leyo, ilisikizi. Bakhona nakula mihla abanqula ngendlela elisikizi, ubona usindisiwe kodwa kuyabetshwa. Yindlela enjani? Ilisikizi. Amen. Lithi iBhayibhile naninqula ngendlela enjani? Elisikizi. Ledlula, abangcwele, elaa xesha lokunqula ngendlela elisikizi. Sinqula ngendlela elungileyo kule mihla. Amen. Akumelanga into yobana siphinde sibandakanyeke kwezi zinto zesimo esidala, egameni likaJesu. Cela iworship sihlabelele umhlabelelo. Cela ibandla lime ngezinyawo, siyemthandazile. Saqala, Nkosi yam, nenkonzo. Thixo nje, Nkosi yam, makasincede asenzise intando yakhe. Haleluya. Iyadinga nento yoba siyithandazele, uThixo asincede siyenze intando yakhe. Dad. Oh, kuthiwa verse 4, mawumvulele verse 4. Funda uverse 4. Sicela sifunde nje uverse 4. Ontangandini ngoku bathe nqa kuba ningasahambi nabo kobo budlobongela bokuzibhubhisa. Haleluya. Ithi iBhayibhile abantu esesihamba nabo bathe nqa befuna singasahambi nabo. Ithetha ukuthi xa usenza intando kaThixo awubisahamba noontangandini. Ngabaphi oontangandini? Ngabo ogwada nabo. Ngabo oqeqeza nabo. Ngabo bethunywa kuwe ngumtshaka uba makazokubiza ngontangandini awusahambi nabo. Amen. Bathenga hayibo umazibani bani itshomi yethu esasicela nayo utywala yaphelela phi yamngcwele mabathi nqontangandini. Yho. Kodwa xa ufumaneka phakathi kontangandini bayamangaliswa nale nto ukuthi usindisiwe uphinde ubadlele utywala. Amen. Bamangaliswa nale nto uthi sowusindisiwe uyobadlela inyama emicimbini yabo. Bamangaliswa nale nto ntombazana uba bakhuthisane ngawe emakhwenkweni uba loluphi uhlobo lwekholwa eli. Bamangaliseki nontangandini. Haleluya. Funa bamangaliswe bekubona into yobana awuhambi nabo kodwa ingabi ngumnqa bamsonto into yobana abanye amakoti baba benamakhwapheni nawe umntwana abanye abatshakazi abakreqezayo ulandelana nabo ebatsheni babo mabaphumle abantu xa usindisiwe. Oh. Hayi mabaphumle abantu. Haleluya. Oko wawulohlobo ungekakholwa usayile ntona namhlanje limangalisekile ihlabathi xa likubona. Hayibo, umama uMhlonyana kuza njani into yobana abe nathi size emgubheni apha? Umama uMhlonyana uzofunani? Umama uMhlonyana utsalana nabanye abantu, nabantu abazenza emcimbini, amathungu phaya bagulula, abantu abafana ugulule uphambili. Ngasecaweni uphambili. Hayi mama kanjani na? Amen. Haleluya. Amen. Ontangandini bamangalisekile kuba bengasahambi nathi kwezo ndlela zabo kobudlobongela bokuzibhubhisa. Amen. Kutsho ukuthi bangcwele sisuka kwindlela zobudlobongela. Haleluya. Sasiphila impilo yokuzibhubhisa kodwa elaa xesha lokuzibhubhisa lonele mzalwane. Asilindelanga into yobana uphinde ubuyele ekuzibhubhiseni ngoba ukufeba kukuzibhubhisa, ukusela utywala kukuzibhubhisa, ukuhamba amasiko kukuzibhubhisa ngoba xa usesikweni usemngciphekweni wokudlisa. Awunathixo. Amen. Awunathixo uya kulaa ndawo kukulwa ngesikizi nawe ukhona kweli sikizi lwakulo ngoba uThixo akafuni ukukulwa kwalo Thixo nawe ukhona. Amen. Buyela emva ekuzibhubhiseni. Kutsho ukuthi sisuka kude bangcwele besizindlobongela sizibhubhisa. Amen. Akumelanga sesilapha sibuyele emva. Haleluya. Ontangandini ebebetshana untsaku bamangalisekile. Abesidla nawe ithufu bamangalisekile. Xa ungasabandakanywa ethufini yengcwele akumelanga uphinde kwezaa ndlela zokuzibhubhisa mhlawumbi ungabuyi. Amen. Phila uzibhubhisa ngoba ubufebe ukuphila impilo yokuzibhubhisa. Haleluya. And bakhohlakele namhlanje abantu ekujolwa nabo bayabulala. Haleluya. Ujonga ujonge abona into yobana yayi mandimbulale ndidlulele ngaphambili. Bakhohlakele abantu ekujolwa nabo. Amen. Kumelanga into yoba sibuyele kwindlela zokuzibhubhisa. Fanele basenze intando kaThixo. Haleluya. Zikhona iibenefit ekwenzeni intando kaThixo. Azikho ezintle iibenefit ezifumaneka ekuzibhubhiseni. Amen. Abaninzi bangcwatywa benqandwa bengafuni ukuva. Abaninzi basola. Haleluya. Abaninzi ahlekisi ngabantu. Abantu babenqandwa uba yewethu uzolimala ekufebeni. Kufuneka impilo yabo aphile ngepilisi kule mihla ngenxa yobana lo mntu uhamba ngendlela yokuzibhubhisa. Phila nge-treatment ngoba awufumana igciwane kwindlela yokuzibhubhisa. Amen. Akumelanga into yoba siye kwezaa ndlela zokuzibhubhisa sesisindile ekreleni lokufa kwangcwele. Akumelanga uba siziphindisele kweli krele. Haleluya. Kwezi ndlela zokuzibhubhisa. Cela i-worshippers zihlabelele umhlabelelo. Cela ibandla lonke libe ngenyawo. Yazi Nkosi yam ungatsho nje entliziyweni yakho Nkosi yam kwanele.